TMTV channel or torfóttun aijja 6 tarík Julai 2022 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Peggu Dhengor Nawadde Tedda buli hoiré ful asé dé fulor dháke fañs zon Ruáingga Musolman Malaysia zadde héçe dóijje en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Butidongor elakat Ulape buli hoiré fara asé dé híyanottún tin zon Ruáingga Musolmanoré Mog bagiye dóri loi zai 10 din foijjonto bon gorí rakíyoré 80 lak thiañ loiyóre eri diyé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísafe zimmadar diyé dé Prok Sok Hun Borma sófor goijjé dé sóforor babute rezalt elan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade ehón decór bútore siyasi fosad solédde inore opposite party leader ókkol loi boithókot boiyóre mocuwara gorí fáisala goríbolla buliyóre Cinar foreign minister e Bormar military hókumotore aros goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga Musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga Musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Peggu Dhengor Nawadde Tedda buli hoiré ful asé dé fulor dháke fañs zon Ruáingga Musolman garí loi Malaysia zadde thaimor mazé Junor 28 tarík binna 10 baze Bormar military hókumotor fulice dóijje en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Ruáingga fañs zon dóra háiye dé héçe tin zon Bangladecór Ruáingga refugee kemfor Ruáingga, ar dui zonottún ek zon Mongdur, ar ek zon Aikkafor Dhapain buli hoiyóre fara asé dé híyanor en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Ruáingga Musolman ókkolore garí loiyóre loi zadde, garíola tin zonoré yó dóriyóre manúic besakina goré dé dalalor kes loiyóre kes kúille en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Ruáingga Musolman dóijje dé héçe morotfuain sair zon, maiyafuain ek zon, ek zonottú 12 lak thiañ dóre loiyóre rasta dahái dibolla buliyóre garí loi loi zadde thaimor mazé hítarare dóijje dé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Butidongor elakar mazé Ulape buli hoiyóre fara asé dé híyanottún Junor 24 taríkor dinor 2 baze Mog bagi 80 zon foijjonto aiyóre Ulaper Borfarar Moniulla bafor nam Abbas Miya, 55 bosór, Muhammod Shofi bafor nam Abbas Miya, 51 bosór, Nesarulla bafor nam Moniulla, 30 bosór, hítara tin zonoré Mog bagiye dóriyóre loi giyói. Mog bagiye loi zaiyóre 10 din foijjonto bon gorí rakíyoré becabeci mairdór gorí zulum goríyoré ek zonottún 80 lak thiañ dóre loiyóre hítarare wapes eri diyé. Arkan state or mazé Bormar military hókumote Ruáingga Musolman ókkolore genocide goríyoré beci issá Ruáingga Musolman Bangladecót far gorai diyé. Ehón bad baki asé dé Ruáingga Musolman ókkolore target lagaiyóre Arkan army ye dóri loi zai kidnap goríyoré héndilla noiyat bekanuni thiañ ókkol gunari luwa cúru goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísafe zimmadar diyé dé Kembodiyar foreign minister Prok Sok Hun Junor 30 taríkottu lóti cúru gorí Julai 2 tarík foijjonto Bormar motto sófor goijjé dé sófor híbar rezolore Julai 4 taríkor mazé elan goijjé. Junor 30 taríkor mazé military leader Min Aung Hlaing loi rajdháni Naypyidaw mazé dol óiye. Dol óiye dé thaimor mazé ASEAN e Bormar mamlare fáisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé inore amolor uore anibar babute mocuwara goijjé. Bormar mazé larái fosador zoriya duk fadde pablik ókkolore azadir sáte modot dibolla ezazot dibar babute yó mocuwara goijjé. Min Aung Hlaing e ehón decór bútore sikuritir mamlar babute, laráir fosador halotor babute yó ASEAN or special nomaindare buzáiye. Hátiyar dóijje dé bacinda ókkolor dhái loiyóre larái tíya goráibolla NCA r habosot sain goijjé dé híbare amolor uore anibar babute monca asé en hoiyóre Min Aung Hlaing e Prok Sok Hunore hoiyé. Ehón Bormar mazé fosad solédde mamlare UN or torfóttun special nomainda hísabe zimmadar diyé dé híbar loi miliyóre ham goríbolla buliyóre Min Aung Hlaing ore Prok Sok Hune aros goijjé. UN or torfóttu nomainda hísabe zimmadar diyé dé híba loi miliyóre ham goillé Bormar decór bútoror fosadore cántir sáte fáisala gorí faribó dé en hoiyóre Prok Sok Hune Min Aung Hlaing ore boyan goijjé. ASEAN or torfóttun especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé Kembodiyar foren ministar Bormát dui motto sófor goijjé dé thaimot Bormar foren ministar Wanna Mon Lwin loi dol óiye dé thaimor mazé NLD r partir uñsotokkar zimmadar ókkolore moutor sáza diyé dé, inor babute yó mocuwara goijjé. NLD r ukkóta Aung San Suu Kyi re ziyólhanat no rakíbolla, híbare age rakíl dé gór híyanor mazé wapes nibolla buli yóre yó Wanna Mon Lwin ore aros goijjé. Ar ehón Bormar mazé duk fadde pablik ókkolor héçe modot o gaira ókkol zoldittú zoldi zaito dibolla Bormar foren ministar Wanna Mon Lwin ore yó ASEAN or especial nomainda híbaye aros goijjé. NLD r partir torfóttun Su Su Lwin hoóde híbar loi dol óibolla buli yóre ezazot maiggé. NLD r ukkóta Aung San Suu Kyi loi dol óibolla buli yóre yó ezazot maiggé. Su Su Lwin hoóde híbar gar aramiyot thík nái en hoiyóre, gar aramiyotor bahana deháiyore dol óibolla ezazot no de. NLD r ukkóta Aung San Suu Kyi lla kes kúille, kes kúille dé asami loiyóre añára dol óito ezazot no diyum en hoiyóre, dol óibolla buli yóre Bormar militarir hókumote ezazot no de. Bormar mazé ehón duk fadde pablik ókkolore modot goríbolla Bormar militarir hókumotor torfóttun zimmadar diyé dé Ko Ko Hlaing hoóde hítar loi yóre yó Proksu Kun dol óiye. Proksu Kun dol óiye dé thaimor mazé ehón duk fadde pablik ókkolor héçe modot o gaira ókkol azadir sáte zaito dibolla buli yóre aros goijjé. Ko Ko Hlaing e juab diyé dé héçe azadir sáte modot o gaira ókkol dito ezazot diyum, kintu modot goríbo dé hítara siyasi mamlar mazé dohól no dibolla buli yóre ASEAN or especial nomaindare aros goijjé. Junor 1 tarikor mazé Bormar militarir hókumotor torfóttun hátiyar dóijje dé bacinda ókkolor dhái loiyóre larái no gorí mamlare boithókot boiyóre mocuwara gorí faisala goríbolla zimmadar diyé dé Bucóji Yabiye hoóde hítar loi yóre yó Proksu Kun dol óiye. Dol óiye dé thaimor mazé hátiyar dóijje dé bacinda ókkolor dhái loiyóre laráire tíya goráiyore hítarar loi taallukat gorí cántir sáte mocuwara goríyore boithókot boi mamlare fúraibolla buli yóre aros goijjé. ASEAN or torfóttun especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé Proksu Kun Bormá sófor goijjé dé thaimor mazé NCA r habosot sain goijjé dé háñttua bacinda ókkolor dhái nomainda ókkol loi yóre yó dol óiyore mocuwara goijjé. Kintu ehón Bormar militarir hókumot loi larái soladde Sagaing Daing, Mogwe Daing, Kayin PNA zin niki hátiyar dóijje dé bacinda ókkolor dhái nomainda ókkol asé, hín loiyóre Proksu Kun loiyóre dol óito ezazot no de. Inore sailé Bormar militarir hókumote duniyare bahanai gorí dehádde Bormar mamlare cántir sáte faisala goríbolla luwá monca nái dé yián dehá zar en hoiyóre Bormar siyasotore báfe dé hásti ókkole boyan gorér. ASEAN or torfóttun especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé Kembodiyar foren ministar Proksu Kun Bormát ekká fot dui motto sófor goijjé dé híba honó ekkán kamiyab no óiyo en hoiyóre NLD r partir torfóttun U Kyaw Thu e hoóde híbaye boyan goijjé dé héndilla. ASEAN or especial nomainda loiyóre direct dol óiye dé Mogor NP r partir ukota Doctor Emong e yó boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé Kembodiyar foren ministar Bormá sófor goijjé dé thaimor mazé NLD r partir lidar Aung San Suu Kyi loi dol óito ezazot don beca beci zorurot. Ar zin niki larái soledde zagar mazé hátiyar dóijje dé bacinda ókkolor nomainda ókkol loiyóre dol óito ezazot don beca beci zorurot. Inore sailé ASEAN or especial nomainda Bormá sófor goijjé dé yián honó kessú kamiyab no óiyo en hoiyóre hítara boyan goijjé. Bormar kanunor konstitiucónor bútore Bormát ehón fóza soledde mamlare boiçókot boiyóre cántir sáte mocuwara gorí fáisala goríbo de yiánoré añárattún mone hoór en hoiyóre Bormár mazé sófor goijjé de Cinar foren ministar Wang Yi ye boyan goijjé. Cinar foren ministar Julai 4 tarikor mazé Mandalay Daingor Bagan buli hoiyóre town asé de yiánor mazé Cina, Borma, Thailand, Laos, Kembodiyar foren ministar ókkol miliyóre Mekong Lancang Pubon Sonyuwa ye buli hoiyóre uggúa konferens goijjé de konferens híbar mazé házir óiye. Konferens híbat házir óibar age Julai 3 tarikor mazé Bormar foren ministar Wenna Mon Lwin loi dol óiye de thaimor mazé ehón Bormar decór bútore pawarre hári loiyóre fósad soledde mamlare opozit partir uñsatokkar zimmadar ókkol loi boiçókot boiyóre cántir sáte mocuwara gorí fáisala goríbolla buliyóre aros goijjé. Opozit partir lidar ókkol loiyóre siyasi mamela no bonedde híinore boiçókot boiyóre boniyóre cámil gorí fáisala goríbar babote ASEAN loiyóre Cina mili ham goríbar babote yó ASEAN or especial nomainda Park Su Kyung loiyóre Cinar foren ministar dol óiye de thaimor mazé boyan goijjé. Cinar foren ministar Bormat sófor goijjé de mamela yíanor babote Bormat asé de Cinar embasidoror ofisor torfóttun elan goijjé de héçe Bormar mamelare opozit parti loiyóre cúndor gorí boiçókot boiyóre cántir sáte fáisala goríbar babote Bormar militerir hókumotoré lattar mazé aros gorí zaiyum en hoiyóre boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.